Zter der Nucht gëtt d'Ukraine massiv vu russsischen Raketen attackéiert ënnert den Affer sinn noch Zivilisten. Danëft soll Russland eng offensiv géint Stier Odessa a Kharkiv lacéiert hunn. Dës an weiter internationalen Norrichten lo am Iwerblick vum Riktil. Et sinn die schwéierst Attacken zenter Wochen. Russland huet 81 Raketen an 8 Drohnen op ukrainisch Zieler geschoss. An der Hauptstadt Kiewer wo an enre Stiert sind Raketen ageschloen. Op mans 6 Mënschen sie bei diesem Ugriff Liewe kom. Russland seht, dëst wie eng Revanche fir d'Attack vun ukrainische Saboteuren an der russischer Region Briansk die lächt woch. Bei der russische Attack wurden haut ënner anderem auch Energieinfrastruktur reviséiert. D'Atomzentral Zaporizhzhia ass nees vum Stromnetz aufgeschnitten. Aktuell ginn Dieselaggregater agesat fir Reaktoren ze killen. De Chef vun der internationale Atomenergieagenz ass beunruhigt. Das ass die 6. Käier. Ich wiederhole net die 6 Käier, dat d'Atomzentral Zaporizhzhia net mi Stromreso hängt an ënner Notfallkonditionne funktionéiere muss. Ech erinnere eich run mé Schwetzen hai vun der gréisster Atomzentral an Europa, die lo fir 6 Käier mat Notstromaggregater lebt. Wa mir dat weiter hinholen, werd Gleck eis enges das verlosen. Die letzte Käier wurde d'Atomzentral am November ohne Strom. Der französische Senat huet fir die ëmstride Pensionsreform gestimmt, mat 201 Ja-Stimmen géint 115 Nee-Stimmen gouf desideiert, dat de Pensionsalter vun 62 op 64 Joer soll opgesät ginn. Protester a Frankreich ginn iwwer dems weiter, zi bléiert Streikaktionen segen defir, dat den Zug, Fluch a Schëfstrafik weiter behënnert gëtt, den nächste grosse Streik ass fir e Samchte geplant. Och a Griechenland ginnt Mënsche weiter op d'Stroos, zënter Deeg ginn et gros Manifen wéins dem déitlechen Zugaccident, bei dem 57 Mënschen Liewe kom sinn. Fir op zu Athen an zu Thessaloniki ginnet Protester a Streiken und denen sech och Maderbeter vun der Eisebun bedeelegen. Sie forderen eng Moderniséierung vum Schienenreso. De griechsche Premier huet versprach, fir méi an d'Eisebun zu investieren, an Familien vun den Affer vum Zugunglück ze entschädigen.